Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле телестудия хеҙмәткәрҙәре. Һеҙҙең эфир аша кейәүебеҙҙе, еҙнәбеҙҙе Имелбаев Вил Зәйнетдин улын 60 йәшлек юбилейы менән ҡайнар ҡотларға теләйбеҙ дип яҙалар беҙгә юбилярҙың туғандары. Юбилярыбыҙ йәмле Йейәнсура районы Сураш ауылында Зәйнетдин һәм Әнүәрә ғаиләһендә 3-нче ир бала булып донъяға килә. Бик иртә әсәйһеҙ ҡала ул. Үгә әсәй менән дә йәшәргә тура килә. Урта мәктәпте Көйөргәҙе районының Маячный ауылында тамамлай һәм Мораҡ һөнәрселек училищеһына уҡырға инә. Эстония республикаһында Әрме сафтарында ир-егеттәр бурысын үтәп ҡайтҡан егет Өфө ҡалаһына геофизикаға эшкә урынлаша. Шунда эшләгәндә төрлө райондарға командировкаларға йөрөргә тура килә кейәүебеҙгә. Ошондай командировкаларҙың береһендә Күгәрсен районы Аралбай ауылы ҡыҙы һылыуыбыҙҙы Исхакова Сәүиә Ярула ҡыҙын осрата. Йәштәр ҡауышып, туйҙар үткәреп, Аралбай ауылында төпләнәләр. Октябрь колхозында тракторсы, комбайнсы булып эшен дауам итә. Бер-бер артлы итәғәтле, аҡыллы балаларға, улдары Марселгә, Илдусҡа һәм ҡыҙҙары Эльзаға ғүмер бүләк итәләр. Хәҙер инде кейәүебеҙ менән һылыуыбыҙға олатай һәм өләсәй булыу бәхетен дә күрергә насип булды. Балаларына ейән-ейәнсәрен үҫтерергә ярҙам итәләр. Икеһе лә уңған булғанға донъялары матур, гөрләп тора. Күпләп ҡош-ҡорт, мал-тыуар аҫрайҙар. Кейәүебеҙ бал ҡорттарын үрсетеү серҙәрен дә өйрәнә. Вил кейәүебеҙ, еҙнәбеҙ, уңыштарҙың иң ҙурын, ғүмерҙең иң оҙонон, киләсәктең иң матурын, сәләмәтлектең иң ныҡлыһын теләйбеҙ. Йөҙөң һәр ваҡыт яҡты, мөләйем, нур һибеп тора. Һәр ваҡыт асыҡ йөҙ менән ҡаршы алаһың. Рәхмәтлебеҙ, изгелектәрең үҙеңә әйләнеп ҡайтһын. Аҡҡан һыуҙар кеүек йылдар үтә, һис туҡтатып булмай ваҡытты. Һәр йыл һайын тыуған көндәр уҙа, яҡынайтып беҙгә ҡартлыҡты. 60 йәшлек ғүмерме ней, йәшәй ҙә тағын 60-ты. Ҡотлау менән ҡайынбикәләрең Шәмсиә, Әлфиә, Фирүзә, бажайың Николай, балдыҙың Гөлнара, кейәүең Ғали. Хөрмәтле Вил Зәйнетдин улы, йыр бүләгебеҙ күңелегеҙгә хуш килер тип ышанабыҙ. Тыуған көнөгөҙ менән тәбрик итеп, һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, аяҙ иртәләр, бәрәкәтле көндәр теләп ҡалабыҙ. Туған яҡҡа юл тотамын, туған яҡ, иң гүзәл ғәзиз яҡҡа. Туған яҡ, жир җиләкләре пешкән шаҡ. Туған яҡ, ашыған ҡайынлыҡҡа. Туған яҡ, талпына күңел, талпына ашҡына. Ярсыуына түз генә. Ҡайынлыҡта җиләк пешкән, тиз үрелеп өҙгөнә. Шәшәкләренең ниндәйе юҡ. Туған яҡ, хуш исле аллы гөлле. Туған яҡ, был яҡларға бер ҡайҙа да. Туған яҡ, һис тиңнәр булмас төслө. Туған яҡ, талпына күңел, талпына ашҡына. Ярсыуына түз генә. Ҡайынлыҡта җиләк пешкән, тиз үрелеп өҙгөнә. Ҡайынлыҡта сайрый ҡошолар, сайрый ҡошолар. Бер туҡтамай өздөрөп. Озаҡламам, ҡайтырмын мин, ҡайтырмын. Тороп булмас көттөрөп. Талпына күңел, талпына ашҡына. Ярсыуына түз генә. Ҡайынлыҡта җиләк пешкән, тиз үрелеп өҙгөнә. Ҡайынлыҡта җиләк
җиләк пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына туз, туз генә. Арыкка җиләк пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына туз, туз генә. Каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Каенлыкта җиләк пешкән, тиз үрелеп үзгенә. Талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына туз.